أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къаси бицине бокьун буго. Жодор ккураб кӀал рикӀкӀичӀонаниги, кӀал ккураллъун рукӀине кколел чагӀазул хӀакъалъулъ. Гьелда абула имсакин абун. ГӀараб мацӀалъха. Имсак абула Рамазан моцӀалъул хӀурматги цӀунун, кӀал биххулел жал гьаричӀого теялда. Гьеб къоялъул жиндир кӀал малъунгутӀигун цадахъ, хадубккун гьеб бецӀизе тӀалъулебги букӀаго. Имсакги тӀалъула анлъго чиясда. ТӀоцебесеб. ГӀузру гьечӀого бокьун кӀал биччарав чиясда. Гьес хадубккун гьеб хех гьабун бецӀизеги ккола. Гьанже гьаниб суал баккизе бегьула, бокьун кӀалги биччан бугелъул. Жиндие бокьун кӀал ккун гьечӀо чияс. Гьанже цинги хадубехун бокьахъе вукӀа, кваналев вукӀа, гьекъолев вукӀа абун толаро гъо шарагӀалъ. Гьав чиясда тӀад гьабула хутӀараб къоялъги кӀал ккураллъун вукӀине. КӀал биххизабулеб жо гьесие гьабизе бегьуларо. КӀиабилев. Сардилъ ният гьабичӀого тарав чиясда. Гьесги ургъунго къаси сардилъ ният гьабичӀого тун батани, гьеб кӀал хех гьабун бецӀизе ккола. КӀочон тун ният хутӀун батани, кида бецӀунги гьесги кӀал бецӀизе ккола. Гьанже гьаб бакӀалдаги буго суал гьадинаб, бачӀунеб буго суал. Къаси ният гьабичӀого тана чияс. Ният гьабулеб заман щиб бугеб, нияталъул гӀуж кинаб бугеб? МаркӀачӀул как ахӀаралдасан рогьалил как ахӀизегӀан гьоркьоб заманалъ букӀине ккола ният абураб жо. Ният гьабичӀо чияс, ният кӀочон тана чиясда, цинги ният абураб жоги битӀун бичӀчӀизе кколаха. Чанги-чанги чияс суал кьола. Жинда ният кӀочон тун бугила, жинца кӀал бецӀизейищ кколеб абун. Дица гъоб сагӀаталъ суал кьола данде гъосие, радакь вахъун вукӀанищин абун. ВукӀанин абула гъос. Щибизав радакь вахъун вукӀарав кӀал кквезеха. Гьелцинги дица ният гьабуна метер кӀал кквезе абураб жо кӀалалъ абичӀонаниги къасд, ният букӀин гьеб жо гӀола. Радакь вахъуна чи сухӀур гьабизе, радакь кваназе, щибизе кӀал кквезе букӀинеха. Гьелеб жо кколаха ният. Ният абураб жо гьечӀого букӀуна кида, мисалалъе, маркӀачӀул как ахӀаралдасан хадув рогьалил как ахӀизегӀан кьижун хутӀана чи, рогьалил как ахӀараб мехалъ ворчӀана. Гьеб мехалъ ккола ният гьабичӀев чиха. Яги гьелда релълъараб цоги мисал букӀине бегьула. Лъабабилев мисал, лъабабилев чиха жинда имсак тӀалъулев. Радакь рогьун гьечӀилан ракӀалде ккун кванарав, цинги рогьун хадуса кванаравлъи баянлъарав чиясдаги. Ай, рогьалил как ахӀун гьечӀин абун ракӀалдеги ккун кваналев вукӀана чи, гьанже цинги баянлъана асда рогьалил как ахӀун хадуса жив кванаравлъи. КӀал бегьичӀоха асул. Гьанже асда ракӀалде ккелаха, щибха гьабилеб, кӀал бецӀизе ккелаха абун. ХутӀараб къоялъ кванан гьекъон вукӀине бегьуларо гьав. Жиндир кӀал рикӀкӀуларо гъосул. РикӀкӀичӀонаниги, Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабун, асда тӀад гьабула тӀубараб къоялъ кӀал биххулеб жо гьабичӀого вукӀине. Нагагьса гьабунани, хӀакъикъи мунагьалдеги ккола ав. Ай, жиндир кӀалги рикӀкӀичӀо асул. КӀал рикӀкӀичӀонаниги асда тӀад гьабула кӀал биххулеб жо гьабичӀого тезе тӀубараб къоялъ. КӀал биххулеб жо гьабунани, хӀакъикъи мунагьалдеги ккола. Хадусеги вуго гьесдаго релълъарав, гьев ккола бакъ тӀерхьун бугилан ракӀалдеги ккун кӀал биччарав. Хадуб тӀерхьун букӀинчӀелъи баянлъарав чиясдаги. Ай, маркӀачӀул как ахӀун бугилан ракӀалдеги ккун кванана чи. Кваналаго лъана асда яги рагӀана как ахӀулеб. Гьеб мехалъ ав чиясул кӀал бегьичӀоха. Яги как ахӀилалдего цин кванан вукӀана чи, гьанже асе хӀакълъана, асда баянлъана жеги как ахӀун гьечӀелъи маркӀачӀул. Ва жиндир кӀалги хванаха гьанже, щибха жинца гьабилеб, кӀал бецӀи гурогойила абун, уже кваназе пашла гьабизе бегьуларо ас. Асда тӀадаб буго кӀал ккураллъун чӀезе, ай кӀал биххулеб жинца гьабичӀого тезе. Щуабилеб ккола, какие чурулев чи жинца рагӀа-ракьанде щун мегӀер кӀал хуларав. МегӀер кӀал хулаго ургьибе лъимги борчӀарав чи. Гьав чиясдаги хех гьабун кӀал бецӀизеги тӀалъула, щайгъуб, щайгурелъул ас карагьатаб жо гьабуна, кӀал ккурав чиясе карагьатаб буго. БичӀчӀулеб мехалъ, нежелательно буго кӀал ккурав чиясе доб нахъе биччан кӀал хулизеги, цӀакъго ва эхеде сунхун мегӀер сунхизеги, мегӀер хулизеги чиясе карагьатаб буго. Нагагьса гьедин гьабулаго, жиндир ургьибе лъим борчӀун ана лъачӀого, жиндир ихтиярго гьечӀогоха. Гьев чиясул кӀал хола. БукӀуна гӀаксалдаги. Добе рагӀа-ракьанде щун нахъе биччачӀого, просто гӀадатияб къагӀидаялъ каки чурел рукӀана чи. ЦинтӀаго жиндир ихтияр гьечӀого борчӀун ана эхебе лъим, гьев чиясул кӀал холаро. Гьанже дов цевесев жиндир рагӀа-ракьанде щун, кӀал хулаго эхебе лъим борчӀун арав, кигӀан жиндир ихтияр гьечӀого, жиндие бокьичӀого борчӀун, лъачӀого борчӀун ананиги, дов чиясул кӀал хванаха. КӀал хванин абун, досиеги ихтияр кьоларо шаргӀалда квана-гьекъон вукӀине. Гьав чи хутӀарал кӀал ккурав чиго гӀадин, кӀал биххизабулеб жоялдасан цӀунун чӀезе ккола, макьачӀу как ахӀизегӀан. Цинги анлъабилевги чи вуго, жинда имсак тӀалъулев, ай, жиндир кӀал рикӀкӀичӀонаниги кӀал ккураллъун жив вукӀине кколевха. ШагӀбаналъул 30-абилебиланги ракӀалде ккун, хадуб ккун гьеб къо Рамазансан букӀин хӀакълъарав чиясдаги. Ну, гьеб бакӀалдани гӀалимзабазул ихтилаф буго, гьев чиясда имсак тӀалъуларин абулеб буго цо-цояз, тӀалъулин абулеб буго цогидаз, гъосие гӀузру бугелъулила абунха. Гьанже гьал рехсарал анлъалго чи, гьел гӀадамал кколаха жудор кӀал тӀубачӀунаниги, гьеб кӀал ккураб къоялъул хӀурматги цӀунун, кваначӀого-гьекъечӀого кӀал биххулел жал гьаричӀого къасилъизегӀан чӀезе кколел. Гьанже суал буго бакӀалда, имсак гьабурав чиясе кири букӀунищ? Гъосул кӀал бегьичӀоха гъосул. КӀал гъос бецӀизе ккола. Кири букӀунищ гъосие гъодин чӀеялъухъ? Кири букӀуна гъосие. Щайгурелъул жинда тӀадаб жо гъос гьабуна. Цинги гьединго имсак гьабичӀого тезеги хӀарамаб буго. Гьадин рехсарав анлъаго чи жиндир кӀал хвана абун, кванан-гьекъон чӀезе бегьуларо гъосие, гьеб хӀарамаб буго. Элцинги гъодинго гъоб имсак гьабурав чиясе суннатаб буго, дов кӀал ккурав чиясе суннатлъулел жалги жинцаги гьари тӀуразе. Гьаб кантӀизе кколеб бакӀ буго, диналъул вацал. Цинги цӀодорго рукӀаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.